parasayan lai taraga denana pulan takkan de untung indah menengan. Jasa mande ke diri denai ko bukannya denai lupa jamane de untuang dan indah mangkonyo lare dirantau sabalah mande untuang kok muju den japui mande den gungguam tabang sajauh-jauh tabang nyobangau kakubangan dak mungkin kalupo. Bilo tadanga ganto pandati raso kampuang mahimbau pulang sinan badarai si ayamato takkan mande di kampung. Tapi kini kok apo kandayo badan magali jo parasayan lai taraga denana pulan takkan de untung indah menengan. Jasa mande ke diri denai ko bukannya denai lupa jamane de untuang dan indah mangkonyo lare dirantau sabalah mande untuang kok muju den japui mande den gungguam tabang sajauh-jauh tabang nyobangau kakubangan dak mungkin kalupo. Bilo tadanga ganto pandati raso kampuang mahimbau pulang sinan
mato